Moyo kujegeda za nyovinyovi kugeya anyesi maphunziro olula kuyenda chokhala masala atalatali mafono nyezimira ngati nyenyezi nkuti kukhala ni madadada anyumba ngati mchenga wambali mwa nyanja kukwatiwa kapena kukwatiwa ni munthu onesedwa unatindi kwa anthu si moyo asogoleri ukakhala kwakwako opanda malakalaka akapalasa njinga ukayipeza mafuna ya moto ukayipezanso mafwenkeza chamataya na ichija ukachifumbata madodolokera chonyenyera nthaka chikutumbwa ndi mapiko awiri mulengalenga monga pokhala ndi 1000 omadakwira utakhala ndi nzake kuti ifike 2000 pokhala ndi bulukolo blouse imodzi mafunisisabe kupeza nzako mvana naye chichewa mumwemo mukunena kwa achewa kuti chingwinjiri chimodzi sichilira inunso mukapeza mmodzi wakumkeka simulephera awiri kapena kuposerapo ati awa ndi experiment pangozi kankhani galasi m'badono amwene ndi wabiri mankhwetonkwe zonsezi mchabe khalani muli soba mutachena mandala auzimu nimupenyesese mpeza kuti zonsezi si moyo ndi kukhala ndi Yesu Khristu anati iye ndiye njira choonadi ndi moyo kuti ntawi yata ilo sintawi yochita za chibwana.